Házirde eń qolaylı hám kerekli bolǵan telefonlardıń zıyanın kóp aytıp, paydalı tárepin shetke ısırıp qoya beremiz. Zamanıń kelgende jańalan, dostım, dep shayırlar biykar aytpaǵan. Qolımızdaǵı usı kishkene úskeneniń ózi qansha waqtımızdı, qansha energiyamızdı únemlep atır. Siz bul haqqında oylap kórdińiz be? Al endi onı tańlaw jóninde de kishigirim mashqalalar duslasadı. Bul máselede biz sizge xalqımızǵa 14 jıldan aslam waqıttan berli sapalı xızmet etip kiyatırǵan Brend Mobile dúkanın usınıs etemiz. Bul jerde siz balajanlarımız ushın qáwipsiz hám paydalı bolǵan sońǵı modeldegi planshetler, ózlerimiz ushın kerekli bolǵan kóplegen gadjetler, jáhán júzinde brendke aylanǵan telefonlar, aksessuarlar, bárshe texnikalar Qaraqalpaqstanda birinshi bolıp Brend Mobile dúkanında satılatuǵınına biz kepillik beremiz. Bizlerdiń mánzilimiz: Qaraqalpaqstan kóshesi, 20-jay. Baǵdar: Perfectum uyalı kompaniyası. Maǵlıwmat ushın telefonlar: 91 kodı menen 374 11 11, 91 kodı menen 375 11 11. Brend Mobile dúkanı qarıydarlardıń islegen hár bir sawdasına qosımsha sawǵa menen de quwantıp kelmekte.